kam kerina perpulungen kekelengen kami. Jumpa ka kita mulihi lako banci mpesikap kerina kegeluhenta, termasuk perukurenta lako banci merenungken Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Sope denga ipeseh kami kata enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, gelah arah pemabai Kesah Si Badia ipeangkakenNa kita ngertiken ras ndalanken kataNa. Ertoto kita. Sampati kal kami, Tuhan, i bas kerina kelemahen kekurangen kami. Sempurnaken kami alu KesahNdu si Badia, gelah i bas kami ngangkai ras ngasup ngerenungken kebenaren KataNdu, ipinpinndu kami salu kuasaNdu. Endam pertoton dingen pengarapen kami i bas Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata sebagai palas i bas kita ngerenungken Kata Dibata i bas minggu enda, mari ka tole sioge i bas Kitab Roma pasal 12 ayat 4 seh ku bas ayat 8 si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta. Bagenda katana, "I bas kulanta si sada enda melala ringringna, janah kerina ringring e lit gunana. Bage pe amin nterem gia kita, tapi sada kula kap kita i bas persadanta ras Kristus. Janah kita ipersada kerina bagi ringring i bas sada kula. E maka sipergunakenlah kengasupenta si pelain-lain e, si enggo ibereken Dibata man banta rikutken lias ateNa. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ernubuat, silakokenlah e sue ras ajaren kiniteken. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen guna nampati kalak, sisampatilah ia. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ngajar, ngajarlah kita. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen petetap ukur kalak, silakokenlah e. Kalak si ngasup mere man kalak si deban harus iberekenna e alu ukur menahang. Kalak si lit kengasupenna jadi pemimpin harus tutus erdahin. Kalak si ngasup ncidahken perkuah ate man kalak si deban harus ibahanna e alu ukur meriah." Cibarendam Kata Dibata si jadi palas i bas renungenta i bas minggu enda. Janah sebagai tema man banta emkapen, kerina ringring lit gunana. Mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. Uga beritandu i ja pe kam kerina ringan? Uga kerina beritandu? Tentu pengarapen kami tetap kita megegeh i bas Tuhan. Gegeh Tuhan jadi gegehta, lako banci ndalani kerina kegeluhenta. Sada hal lebe si idah i bas Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda, adi sioge i bas bena-benana i bas pasal 12 enda, sada hal si iungkapken Paulus, emkapen icidahkenna jenda masalah perkuah ate Dibata. Ngerana kerna kemurahan Allah, si kin enda iberitaken Paulus man banta arah keleng ate Dibata e, enda merupaken sada palas i bas kita nikapken dirinta, nginget kai si ibahan Dibata i bas dirinta, si pakeken ras banci iupayaken i bas ndahin ras dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gerejanta, ras kai harus si banci sibereken arah dirinta. La hanya terjeng ku bas dahin pelayanen, tapi mengarah ku bas sikap kegeluhen kalak si enggo ngaloken perkuah ate Dibata. Endam bena-benana si ibabai Paulus kita erpalasken kata enda. Jadi lako banci enda teraplikasiken kita ku bas kegeluhen si tep-tep wari, i bas kita makeken kengasupenta i bas ernubuat, ras pe i bas makeken kengasupenta i bas nampati, petetap ukur kalak, i bas kengasupenta mere, kengasupenta jadi pemimpin, ras pe kengasupenta ncidahken perkuah ate Dibata, palasna enda kerina arah kiniteken bage pe ajaren si ibereken Dibata man banta, arah kai si ibereken Paulus enda man banta, silakoken alu payo ras tepat guna. Jadi guna banci enda sidalinken kerina enda rikutken pengajaren kalak Kristen, kai harus sipeturah i bas dirita maka kita banci jadi kalak si ernubuat, melayani, mengajar, jadi pemimpin, si petetap ukur kalak, si mere, kerina banci enda rikutken kinitekenta banci silakoken. tentuna lit piga-piga pokok pikiren si jadi perenungen gelah banci enda silakoken. Si pertama lebe emkapen, uga kita ngenen pemere Dibata e i bas dirita. Yang harus dihindari dari diri kita adalah emkapen, ula nari sikataken, "Aku kai pe lo ngasup ngelakokenca, kadeku pe labo lit, lo aku beluh erban kai pe," ras si debanna. Terkadang statement tersebut muncul i bas kita. Jadi nina Paulus, untuk banci kita ngergaken pemere Dibata si lit i bas kita e, jangan sering ataupun nggak perlu kita ucapkan hal yang demikian. Erkiteken kai? Erkiteken masing-masing kita enggo lit tempat ras posisi si ibere Dibata man banta. Semua sudah ada pemberian Tuhan itu oleh kasih dan kemurahan-Nya atas diri kita. Jadi ula persilaheng, ula pekitik bandu. Ketika kam mpekitik bandu, berarti kam mpekitik Dibata i bas dirindu. Enda me si ipersingeti Paulus. Erkiteken Dibata e sangat menghargai keberadaanta sebagai manusia tinepana. E maka ipasilitasina nge kita kerina, masing-masing pribadi enggo lit pemere Dibata man banta. Janah enda me palasna kita mereken dirita, kengasupenta untuk bisa erguna arah kegeluhenta, guna banci ngergaken kai si ibereken Dibata man banta. Enda me si pertama nina Paulus. Implikasi yang kedua adalah karunia-karunia ntah pe pemere Dibata e man banta kerina harus sinen ku bas dirinta. Lebih luas lagi kita bisa melihat karunia-karunia Tuhan atas diri kita. Jangan terlalu sempit kita ngenen karunia rohani si lit bas kita, ntah pe pemere Dibata ning kami. Engkai maka bage? Sebab adi sempit kita ngenen karunia ntah pe pemere Dibata e man banta, rusur si banci enda makeken kengasupen i bas pelayanan gereja lebe ning kami, mi sinen. Ia kai kin talentana? Beluh nge ia enda rende, gua nge ia, ngasup nge ia. Patokan kemampuan manusia ras penilaian manusia rusur si bahan i bas menilai kalak, menentukan jabatan, lako banci enda erdahin i tengah-tengah perpulungen. Tapi enda lebih luas kita harus ngenen, nina Paulus. Kita labo hanya terpatok ku bas talenta-talenta sekalak jelma, tapi kita enda lebih mengarah ku bas sikap ataupun attitude yang dimiliki oleh seorang, ntah pe masing-masing pribadi. Enda me iarahken Paulus. Sebab labo kerina seri pemere-pemere e man banta. Lit deba arah kinigenggengena ndalani perbeben kegeluhen, ia banci mpetetap ukur kalak. E maka lit enda dalam hal memberi. Walaupun dia tidak berkoar-koar dan berkata-kata, tapi sikap hidupnya di dalam memberi, di dalam mendoakan, sikap enda lebih luas lagi bisa kita lihat dan pahami atas diri seseorang. Jadi ula kita terlalu sempit ngenen pemere-pemere Dibata man banta. Bukan hanya dari segi talenta-talenta yang besar, tapi perbuatan-perbuatan yang kecil, sikap hidup kita ini lebih mengarah mengantarkan kita memakai fasilitas apa yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Jadi, i jenda Paulus ngatakensa bahwa pelayanan itu harus memberi kebahagiaan bagi kita ketika kita melakukannya dan bisa memberikan dampak kepada orang lain dari pelayanan dan sikap hidup kita. Jadi, la terjeng bas pelayanan e ngenca ngadi, tapi sikap hidup yang mempengaruhi kita dan orang lain. Enda penting jadi sada penggejapen ras perlu sidalinken i bas kegeluhenta. Implikasi yang ketiga adalah, ketika pemere-pemere ntah pe karunia rohani e, harus kita pandang itu sebagai satu kesatuan di dalam tubuh itu. Melala gia ringring-ringringna, tapi sada kulanta i bas Tuhan. Jadi i jenda nina Paulus, kita dituntut untuk bisa menghargai satu dengan yang lain, bukan mengucilkan, bahkan membunuh karakter yang lain. Sebab aku ras kam, kita enda kerina berbeda pe pemere Dibata e man banta, tapi kita hidup satu kesatuan di dalam tubuh yang satu. Jadi la banci ibaratna tan merasa kecil nahe. Bage ka pe nahe, la ia menganggap dirinya lebih besar daripada takal ras si debanna. Tapi kerina kita make pemere-pemere Dibata e guna banci ringring e i bas sada kula e saling ketergantungen ras saling membutuhkan. Bahkan sekecil kai pe ringring e tetap tetap berguna untuk menyatakan kuasa Tuhan dan pengajaran yang benar yang Tuhan harapkan i bas kita. E maka implikasi si peempatken nina Paulus i jenda, e me kapen. Uga kita enda makeken pemere-pemere Dibata e, em kapen adi Paulus banyak sekali berbicara soal karunia-karunia Allah di dalam kitab Roma si jadi bahanta enda, bage ka pe i bas kitab 1 Korintus. Nina i bas kitab 1 Korintus, e me kap sikap hati jemaat Korintus i bas memaknai ntah pe makeken karunia rohani. Jadi i bas kita memahami selaku tinepa Dibata, makeken karunia rohani e labo untuk kesombongan diri kita hebat di mata manusia. Tapi karunia rohani yang kita pakai itu adalah menunjukkan kehebatan dan kasih karunia Tuhan atas pemere-pemerena man banta i bas dirinta pribadi lepas pribadi. Jadi bukan untuk menunjukkan kesombongan, tapi menunjukkan Allah kita itu hebat dan berkuasa atas diri kita kerinana. IberekenNa kekelengenNa man banta, iberekenNa kengasupenta man banta si pelain-lain, lako banci majekken kula ni Kristus i bas doni enda. Alu pemahamen si enda me, ketika kita memiliki kemampuan bernubuat, melayani, mengajar, memimpin, memberi, ras si debanna, silakokenlah enda alu sikap si mehuli, rikutken kinitekenta nandangi Dibata, ras uga kita ngergaken pemere e, ncidahken kinirsadan, mbere dirita, la kita sijuru-jurun, la kita saling menghakimi, la sipekitik banta, tapi sipebelin pemere Dibata e arah kerina kemampuan, daya dan upaya yang bisa kita lakukan untuk mewujudkan kehadiran Dibata i bas doni enda, baik i bas pelayanenta, kegeluhenta, bage pe i tengah-tengah gereja Tuhan. Janah si idah i bas minggu enda, tentuna lit dua si jadi bahan diskusi ntah pe aksi si banci enda jadi sada bahan sharingta i bas minggu enda. Si pemena nina, turiken kidekah enda seh i ja si tandai dingen si pakeken talenta si lit i bas kita. Sedekah enda kita berbicara soal talenta ntah pe kengasupenta, lako banci enda ndalinken dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah doni enda. Megati kita enda si lit talentata saja si mbelin-mbelin e ngenca nga, si lit, si idah kalak potensina misalna melala kal e ngenca rusun menonjol. Sementara adina siakap kita labo banci ngelakoken kai pe, lit pe bas kita la kita pang. E mungkin secara umum, tapi banci nge enda kari situriken terdauhen lako banci saling mengingatkan, berbagi kita i bas sharing si nomor sada enda. Si peduaken, ban sada komitmen janah lakoken sebagai aksi nyata i bas perpulungen, kuga talenta si lit i bas kita erguna nandangi perpulungen ras masyarakat sekitar, ntah pe i bas jabuta. Erpalasken kata enda, marilah kita kembali mengevaluasi ras memiliki komitmen. Ternyata aku ras kam, Tuhan banyak titipkan karunia kepada kita. La gia enda karunia ernubuat, melayani, mengajar, mere ras mpetetap ukur kalak, tapi kesetiaan kita jadi pendoa dan pemberi semangat kepada orang lain. Bagaimana kita memiliki sikap hidup sebagai orang yang sudah menerima karunia itu, memanfaatkan dan memakai itu untuk yang baik. Enda tentuna banci sikembangken. Nen ku bas dirita, pasti lit pemere Dibata man banta. Ergakenlah e, dalinkenlah e, gelah ermulia Dibata arah kai si enggo berekenNa man banta, ngasup kita makekenca alu payo. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu man banta kita kerina. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas minggu enda kerina kal kami ringring-ringring si lit gunana. Kerina kal kami lit gunana ibahanNdu, em hebatna Kam mereken kengasupen man kami. Pasu-pasu kata enda Tuhan, gelah ergaken kami ringring-ringring si erguna i bas kegeluhen kami. Guna kinirsadan kami, sapih-sapih kami manusia, bage pe ras Kam. Pasu-pasu enda Tuhan, gelah ermulia Kam i bas kami ngikuti ras ngurati kataNdu i bas bahan perpulungen jabu-jabu minggu enda. Enda me pertoton ras pengarapen kami i bas Kristus kami ertoto. Amin.